Ahoi taas! Suomesta otsapisi tulnud siis Rootsi ja ma tõin siis kabe koju. Ja ma arvan, et siin on õige aeg rääkida veel asjadest, mis mul jäi ennem pooleli. Just väljaspoolt, et sisse lähme siis, kui ma olen Eestis tagasi või ütleme siis Soomest tagasi, vaatame seda, et kuidas sõltub natuke ilmast, sest et kui on üle 15 graadi, siis läheb suu kangeks. Aga näe, siin me oleme. Me oleme siis Rootsis. Polaarpiiri peal uuesti. Ja loen siit pildi pealt, et see on koht, kus näiteks südaöösel ka veel võib päikest näha, nii et päike ei lähegi looja. Väga lahe, ma olen seda ühe korra näinud kunagi Põhja-Soomes, aga see on nüüd natuke kaugem kantsin. Ja me spetsiaalselt sõitsime siia kohale, et kabe tuua korraga Rootsi ja teha siin natuke testi temaga. Ja räägime siis natuke sest vedrustusest ja asjadest näiteks, mis mul üldse ei meeldi selle auto juures. Kui me sõidame näiteks temaga mööda sellised talvised teid, kus on jäärööpad ja sõiduautod on sõitnud sisse sellise oma jälje ja sa üritad näiteks seal kas või 80-ga sõita seal samas jäljes, siis on häda selles, et esiratta rööbe mahub sinna ära. Esirattad on oluliselt kitsamad, no mitte rattad ise, aga ütleme siis telg on kitsam. Ja tagaots on siis laiem ja see vahe on, no ma ennem tegin testi, sõitsin edasi tagasi, aga ma ei kahjuks ei mõõtnud, aga see on mingi 6-7 sentimeetrit kindlasti ja ütleme siis 15 sentimeetrit kokku võibolla, ütleme isegi. Ja juhtub selline asi, et esirattad sõidavad rööpas ja tagarattad sõidavad siis rööpaservas ja sul on kogu aeg selline tunne, et ma proovin seda tuvastada, kui saba liputab kogu aeg ja seda ma Aadriaga pool integreeritud autoga kunagi ei ole tunnud. Sellel siis selline äda. Nüüd ma olen siin pool teed mõelnud, et kuidas sellest ädast lahti saaks. Siin tuleks mõelda, et ette tuleks siis panna natukene off-centris väljad ja taha võibolla natuke sisepoole ja äkki see natukene vähendab seda probleemi, sest et noh, kui on ilus puhas asfalt, absoluutselt super sõita, aga nii kui need rööpad hakkavad, mida siin Põhjamaal näiteks palju on, siis veidike ebamugav. Ma olen küll nüüd harjunud on ju sellega, aga ikka on veidikene ebamugav. Nii, aga ma näitan teile veel midagi. Võtke poisid, hoidke kaamera, filmi mind natukene ja näita siit. Ma näitan teile siit veel. Mis on imelik on, näed, Põhjamaa auto. Vaata siia, näe. See stange on juba siit katki, mitte ainult selle koha pealt. Ja ma pole selle autoga kuskile vastu põhimõttes sõitnudki. Ja kui ennem kui ma hakkasin üldse siia tulema, siis ma avastasin, et siin on ka väike pragu ja siit nurgast ma tegin selle korda. Ja nüüd ma avastasin, et üks ta paha mingi väiksemgi lume, ütleme siis müdarik või siis lume väike mägi, kuhu sa vastu toetad siin külmaga, siis see kohe kildudeks, täpselt stange on nagu klaas külmaga. Ja mis ma veel panin tähele, kui praegu pime oleks, siis te näeksite, siis need numbrituled kumavad siit valgust niimoodi läbi, et isegi need juhtmed paistavad pimedes, mis siin taga on. Vaat sellised piisi asjad võiks olla sellisel autol olemata, et need natuke häirivad. Nüüd ma hakkan seda stanget siin remontima ja ma tean seda, et tuleb uus talv. Sa toetad sellega natukene kuski lumehange vastu tagurpidi ja kohe on tükkideks. Noh, ja pluss veel see, et siia alla ta on seest tühi ka, koguneb tohutult palju jääd. Ja selliste asjadega tuleb natuke tegelda. Lisaks, mis ma näitasin teile ka eelmkord, siis tagumine kaamera kogub endale jääd külge. Siit on ju näha, et siit on suur tükk ära kukkunud. See oli ennem üks suur lumemõmm. Mis mulle veel? Tegin ühe upgrade veel. Näitan seda ka. Siin on, mis ma avasin, on põhja all oli kogu aeg, et suured jäämügarikud siin ratta taga. Siis ma tegin siia sellised pehmes plastikust porilapaka pikendused. Ja nüüd siin treppi serv ja treppi alune püsib puhtana. Ennem oli seal suured jääkamakad. Ja auto on niimoodi disainitud, et tal on külje luugid, eks ju siin. Poisid, tulge appi!
Panen kaamera poiste kätte, siis ma saan teil demonstreerida. Siin on muidugi külm, eks ju, siin pole väga palju seda soola ja jama maas, aga vaatan, äite kaugemalt ma siis demonstreerin, et kui te teete selle küljeluugi lahti, et siin on see süvis, siis siin Rootsis on nii külme ja siia soola pole pandud, siis Eestis on see alumine ots siin paksud seda soola pläga täis ja kui sa teed luugi lahti ja siia piiluma, siis saad plärsti selle kõik endale pähe. Vaatame, kas siin luugi sees paistab midagi, näed. Et isegi amorti juba tõsta, kui on näiteks Eestis see jääd täis siin läinud või seda soola jama. Ja siis mõtled, vaataks siia kappi ja see pläraki kukub sulle siia pähe. Näed, siin on mul näed, vaat siia. Kohustuslik Lapimaa varustus. Mul ei ole küll õnneks vaja läinud, aga eile me olime siis tegime paar manöövrit, et saaks siis mäest saunamäest ülesse. Pidi natuke tagurdama, aga seda õnneks vaja ei läinud. Lisaks, mis ma tahan näidata, vaata siia. Nii, ärge seda pange tähele, siin on natuke segamine asjad. Ma proovin liigutada, näeb pulli põlema, kus ma viskasin. Ma ei hakkagi seda praegu näitama, siin on alla meil sellised suured alused, mis käivad siis ratta alla, kui sa kinni peaks jääma. Ja seda ma näitan teile kindlasti lähemalt, sest et selle autol on üks hea lisa, on see hüdraulised jalad, millega saad siis autot loodida, kui sa pargid on ju. Aga neid saab kasutada tegelikult ka siis, kui sa talvel jääd kinni. Viskad ühe selle pika plaadi või puuplaadi, mis iganes sul käepärast on, viskad siia põhja alla, lased hüdraulise jala eest maha ja tõstad nina ülesse. Paned midagi ratta alla, kas selle teise plaadi või siis lund või puuoksi, tõstad jalad sisse ja saad ära sõita. Et selline väike nipp on, mida ma loodetavasti ei pea kasutama, aga ma tegelikult tahaks teile demonstreerida. Poistel nii palju energiat siin bussis päev otsa sõitnud, siis ma ütlesin, et kes enne majani jookseb ja tagasi jõuab, saab auhinna. Natuke enegi väsitaks, et ma ei jõua võidelda. Ja nüüd ruttu sööma! No ma ei ole välja mõelnud, kuidas saaks bussis istudes seda energiat vähemaks. No võite kuidagi ei saa. Svet saab või üldse igal pool bensujaamades, siis ütleme, seal päris põhja peal oli häda selles, et need kapid, kus on vesi sees, on pandud kinni ja lukku ja või on vesi välja kinni keeratud, sest et see külmub lihtsalt ära või unustatakse kappe lahti, ma ei tea. Aga meil on sellised adapterid, mul on kotiga seal erinevad versioonid, sest et see kerge kokku käib voolik ja alati need keeratavad otsikud on mul omal erinevate suurustega kaasas, sest kunagi ei tea, näiteks seal põhjapool oli see, et oma voolikud panna ei saan, neil oli endal pandud ja see oli lühikene ja siis käi kastekannuga toomas, selline kastekann on ka soovitav kaasas hoida ja siis ei jää kunagi jätta, nii et minul on veel eraldi veel adapter väikese viltriga, et mingit suuremat sodi endal sinna paaki ei kogu ja kui nüüd paak täis saab, siis ma vaatame, kelle laseme vaadata seest, kui palju seal vett on, et ma ei hakka üle laskma. Nii, okei, üle poole paagi veits, natuke läheb aega, aga põhimõtteliselt nii see käib, nii et ei ole vaja karta, et ei saa pesta või pole WC-s vett. Kõik adapterid peavad endale igaks kaasa olema ja hätta ei jää. No lubasin, et kui suurem osa reisist on tehtud, siis räägin natuke muljetest ja siis natuke süveneme ka siis asjadesse, mis meil on siis upgradeitud või siia lisatud siia auto juurde. Nüüd on õige aeg näidata tal esimest pisikest upgrade'i, mis on tõesti väga väike, aga vaata selline asi võib päästa terve päeva, sellepärast, et naine tahab sulle midagi toast ulatada ja sa ei kuule, et seda vaja vastu võtta, sest sa tegeled mingi muu asjaga. Siis tal on ilma tülita võimalik panna see siia pisikse laua külge, mida saab osta Arle reklaamist. Ma käisin ise seal koha peal, ma nägin motorhomis Aldo auto küljes seda ja siis ta ütles mulle, kus seda saab. Ja näed, pisike vidin, aga aitab päeva tegelikult päästa, siia paned omale väikse õlle. Paned noa, näiteks grillitarvikud või paned lille poti või kokteilid, mida iganes sa soovid. Ei pea nagu uksest kaugemale tulema siia suurt lauda. Ma praegu näiteks siia püsti ei pane siin talvel. Aga maas uugab grill.
ja näiteks grilli asjad kõlbab täna siia väga hästi panna. Nii, lähme siis kõige tähtsam asja juurde on see, et meie pere soovib matkal või reisidele elada nii, nagu nad elavad kodus kõik liikmed. Kes tahab telekat vaadata, kes tahab juukseid föönitada, sirgendada, kes tahab mikrouunis pirukat soendada või siis kõik tuled peavad põlema, eks ju, ööd päevad. Et ei ole oluline. Tähtis on see, et igal ühele seda voolu jätkuks ja see on asi, mida mina siis alati iga matkaauto puhul, mis ma olen ostnud, upgradein. Et selle autole ma sain siis juurde panna 6 kilovatti ja liitiumakkusi. Ja siin on Victroni kogu laadesüsteem, inverterisüsteem ja põhimõtteliselt ei tohiks või tegelikult ei olegi otsa lõppenud umbes 3 päeva jooksul meil mugavused, nii et me ei ole näinud päikest, me ei ole läinud sõitma meil ja samas me elame täiesti tavalist elu nagu kodus. Ja kasutan siis Victroni 3 kilovatist Multi Plus 2 inverterit, mida siis tegelikult on testitud ka 4 kilovatti juures ja mina ise ka läksin üle 3 kilovatti siin oma testidega, nii et ei köhinud ka, tuled ka ei vilkunud, nii et see on üks väga oluline asi ühe matka auto juures, mida me panimegi tähele, et kui sõidad mõnda Lapimaad ringi, siis lähed sa Rovaniemi näiteks selle jõuluvanale külla, parkid oma auto sinna suvalise parkla nurka ja elad nii nagu sa elad kodus, aga teised terve see bensujaamade rivi, mis iganes seal kõik on olemas. Kõik istuvad nagu väiksed koerad rihmootsas ja nad on seal sõltuvad. Nad ei saa sealt tulema, sellepärast, et nende elu jääb seisma, kui sa ei ole juhmootsas. Ja nagu kunagi karavandega kokkutulekul, siis klubi kokkutulekul sai käidud, siis mehed seal rääksid, et üks õige karavani või siis motorhomi mees leiab alati juhne, kuhu pista, nii et aga meil seda vajadust ei ole. Ja see teeb oluliselt lihtsamaks selle reisimise. Me ei sõltu nendest kohtadest esiteks ja me saame nagu tänagi peatuda absoluutselt eraldatud kohas, mida ei ole isegi kuskil kaardi peal. Ja sellise Google'i zoomimisega siin abikaasa otsis selle koha ülesse. Nüüd meil on juba siin Webasto huugab seal kogu aeg ja gaasi ei kulu nii palju, sest et Webasto süsteem sai ju ringi tehtud. Ja tänaseks hetkeks me oleme siis 6. päev oleme juba siin külmas ringi seegelnud ja meil on kulunud siis teine balloon saab alles tühjaks. 4 on kaasas kokku, nii et parem karta kui kahetseda ja hoida varuga neid asju. Siin näeb siis sellist väikest katet, mida ma teile pole näidanud. Ma tellisin selle täiesti universaalse tüki ja minu üllatuseks sobib see väga hästi. Kasutan siin pisiksi imminab kinnitusi. Need on mul kogu aeg siin auto külles, neid ma ära ei võta. Ja see siis põhimõtteliselt tagab selle, et sul esiklaas ei lähe seest uduseks ja siis ka sellel -20 juures ka mitte jäässe ei lähe. Sest et kui sa ilma kateta kavatsed minna matkaautaga kuskile kuhugi Lapimaale ja näiteks seal suusatad ja terve pere oma niisked riided sinna tuppas asjib, siis on garanteeritud, et sul akende peal on seal 0,5 senti jääd hommikuks ja seda sa sealt ära ei saa mitte kuidagi ja istud seal mitu tundi, sulatad ja vaatad, et kuidas saaks uuesti liikuma, aga kabe puhul on see hästi lahendatud ja mis mul on tulevikus veel plaanis on see, et see kate võiks käia ka siis siia küljeakende peale. Need on küll pakettaknad, aga servad on õhukesed ja need lähevad ikka jäässe ja siis need sulavad põhimõtteliselt päev otsa sul ja tekitavad niiskust ja siis omakorda see siis ladestub esiklaasi esi või ütleme sise pinnale ja kehva kooks sõita, et sul peab olema ventilatsioon kooks puhuma täiega. Aga nüüd siis hakkame grillima ja valmistume kojusõiduks ja kui ma koju jõuan, siis ma näitan teile juba bussi seespoolt, räägin teile siis kokkuvõtte ka veel detailsemat lahti ja räägin teile siis, kas ma siis kahetsen seda bussi ostu või siis oleme kõik ikka veel rõõmsad, nii et näeme siis ja loodame, et suudate ära oodata. Ja siis ma jagan teiga siis natukene ka siis roolist,
seda muljet, mis on siis kabega sõitmisel. Mulle väga meeldib selle autoga sõita, sellepärast, et esiteks on siin vaikne. Siin ei kolise, mürise midagi taustaks. Ja mis on Mersu ja Fiati, ütleme siis erinevus, roolis on see, et kui sa, ma kohe keeran selle kaamera siia sõidu suunda, siis rool on mõnusalt nagu sõidu autol ma saan ta tõmmata ligi. Siin on mugav istuda. Fiatil ma mäletan, mul oli parem põlv jäi umbes 200-300 kilometriga alati valusaks, sest et iste oli põrandast nii palju kõrgel, et isegi minul, kui ma olen 1,88 m pikk, ei ulatanud jalg normaalselt gaasipedaali põhja vajutama, siis ma nagu vajutasin omal veenid kinni. Aga siin seda muret ei ole, ma olen sõitnud järjest kõige rohkem 800 kilometrit. Ja võib öelda, et vabalt võib edasi panna, nii et sellega küll häda ei ole. Nüüd kui saaks selle rööpe ka korda, et need rattad jookseks ühe liini peal, siis ma arvan, et oleks juba sajaga sõites ka talvel väga mõnus, nii et tegeleme sellega kodus. Ja nii kui ma lubasin teile, siis detailidest juba siis, kui ma olen bussi lahti pakkinud. Rekka poole. Lähemegi ette otsa. Saab esimesena välja ka. Tundub nii.